Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh. Suatu hari di kamar gue lagi pakai daster, terus gue kedinginan, gue udah naikin temperatur AC tapi masih dingin. Ya udah gue tambahin sweater aja deh, tapi kaki gue masih dingin. Akhirnya gue pakai kaos kaki. Terus pas gue lewatin kaca, kok lucu juga ya? Apa mungkin? Tada! Ternyata daster gue bisa jadi outfit fashion week, guys. Oh my gosh.